Die Grott vun Karl Räder. Zwee Pälzer Schode namens Stark und Schlott, die finnen draus im Wald e dicki Grott. Sie eklen sich. Do sagt zum Schlott de Stark: „Wann du die Grott frischt, zahl ich 20 Mark.“ Geldgierig sagt do druf der geizig Schlott: „Fer 20 Mark, do fress ich jetzt die Grott.“ Trotz Widderwille drickt er zu die Aache und will die Grott neiworkse in sein Mache. Doch weil se war zu groß zum Nunnerschlucke, packt er die Hälft bloß, sunscht deet er versticke, und dodevor verlangt er jetzt vom Stark bloß nur die Hälft vun dene 20 Mark und sagt: „Duscht du die anner Hälft verschlinge, dann brauchscht mer die 10 Mark aa net zu bringe.“ Um die 10 Mark zu spare, frisst der Schlott die anner Hälft vun dere eklig Grott. Jetzt hocken se do und froen sich voll Interesse: „Warum hen mer zwee Kerl die Grott jetzt gfresse?“ So geht's oft zu uf dere bucklig Welt, im Streit um Macht, um Hab und Gut und Geld. Noch Streit und Krieg und Zores und Prozesse. Fer was? Warum hen mer die Grott jetzt gfresse?